Abertawe yn y Gaerdydd? Y ddau. Na, dwi'n mwynhau gwylio'r ddau dim, a dwi'n meddwl bod yna dymor eitha cyffroes i'r ddau glwb eleni. Bordeaux neu Lille? O, Bordeaux, ia, wastad oherwydd. Dyna'r tro cynta, dyna'r wal goch, dyna'r tro cynta ni ddod allan o flaen y cefnogwyr, ac na i byth anghofio Bordeaux. Stadiwm Dinas Caerdydd neu Stadiwm Eleni? Stadiwm Dinas Caerdydd, oherwydd fan'na di'r cartra wedi bod am rhai blynyddoedd bellach, a fan'na da ni wedi cael ein llwyddiannau, a fan'na sydd yn teimlo fel yn cartra ni. Pep Guardiola neu Chris Coleman? Anheg gweithio'n agos efo Chris ac meddwl uchel ohono fo, ond Pep ydy'r un sydd i fyny na o ran be mae wedi wneud i newid y gêm a roed y syniadau yna i bawb ar gyfer y dyfodol, felly cwestiwn anheg. Lle celf neu Fabell Lyn? Fabell Lyn i fi. Mike Stevens neu Bryn Fawn? Bryn Fawn i ni. A hefyd, oherwydd mae Bryn Fawn yn chwarae pêl-droed hefyd ac yn gallu wedi gwneud arbediadau gwych yn ei yrfa i dîm Bryn Coch, felly mae'n legend.